女子フリースタイル 68kg 級3位決定戦。In the red, representing Kyrgyzstan, 赤、キルギス、 Miriam Zhumazova. Давай, Мерим! In blue, representing Mongolia, Öldürüp Mongol, Bensetsa Saranzakov. Мерим! Merim! Вперед! Это Гимелет это есть? Underway here, second bronze medal at 68 kilos, Miriam Zhumazova of Kyrgyzstan, 21 years old. 2019 Junior World Silver Medalist. Also has a Junior World Bronze in 2017, Cadet World Bronze in 16. Her opponent, Врап. 10 years her elder, 31-year-old Bensetsa Saranzakov. 2012 Olympic bronze medalist, a two-time world champion, winning world titles back in 2010 and 2015. İşte Merim işte. Gitme. Özüm. Earlier tonight, we saw Haysulu Tiny Bekova of Kyrgyzstan reach the finals Blue passive! to become the first ever Blue passive! Мерим! women's freestyle Gitme medalist özüm. Мерим! Blue passive! of at least a Давай! İşte. Gitme. Давай! is Mongolia's Давай! only Olympic medalist Уақыт in өтіп women's кетіп wrestling жатады with that бұның. bronze. Bir açık olsa bile. Back is one. Geç захваттан. Захватқа барма. Захватқа барма. Давай, Мерим! Давай! Давай! Мерим! Saranzakov on the inaction. してグッと立つの。 30秒のアクティビティタイムのうちにポイントが動きませんでした。青に1ポイントが入ります。 İşte de. Özüm işte koy Merimciğim. Merimka. Blue passive! Давай. Blue passive! Blue passive! Blue passive! Жақсы bir gitsen. Özüm gitme sen. Blue passive! Жазайсың. Барма, захватқа барма. Çarçadın.
For Saranza Bola Montgomery. 第1ピリオド оюнда тилегимде алтынга жетким келген, бирок жоктон жогору азыр коло байгеге да сүйүнүп жатам. Анткени дегенде ушу кыргыз элимдин, ата энемдин, агайларымдын ишеничин актап сүйүндүрүп отурганына мен да абдан сүйүнүп жатам. Ertege emне кыласың? Эртең салам. Видеолорду чалдыңбы? Жок, телефон батарейкасы отурайын деп калыптыр, анан тийсем эле өчөт. Комнатага кайтканча. Рахмат сага Мерим. Биз сага аябай кубанычтабыз. Ак жол сага, Чоң рахмат.